Ob yawg xyov li tiag. Ob yawg, ob tug nkauj nraug nraug nyob tod sub. Zaum no xya plab koj coj peb mus noj mov yom? Peb nyob no sim ces coj Ces lub xib peb ces pais noj mov yom? Ob niag, los muab tus nkauj koj tsis muaj ntsej muag tuaj tham thiab. Kuv tsis paub tus nyob tus nkauj, txhob xav tias nej cov neeg tau koj tham lawv tus nkauj na, tseg kiag na. Ob tug hais zoo mas kuv tsis paub tias yog lawv ob tug nkauj thiab. Saib kuv cov kuv tau siab tau nyob. Koj puas hnov lawv ob tug nkauj no, kuv tham ntawd los. Koj paub tus nkauj ob tug nkauj tham tias, ob tug nkauj no, Ntsej muag ces nws muab plhus luaj na. Nws muab plhus luaj li os. Yog lam hais tias muaj nyiaj, xyov tes puas muaj nyiaj li ne, txhob cia siab, twb tseem rau sab neeg khaum phiaj thiab na. Es lam dag kom tau tham ne xwb. Neb txhob li mas, sov sov kuv tsis xav rau xwb na, tom tsev muab khau ntau. Nag ne xyov tias kuv muab rau dag thiab. Yog li los sab mem no los rab muaj xwb. No xwb nws cia siab yuav liaj yom, xyov tes puas muaj nyiaj ntshe mus tua tsheb dag kom tau tham xwb. Yes! Es koj twb tias koj yuav coj pais noj mov ne. Yog mas, pais noj nram hav no pais. Niam, hnub no tsis tab tom xav tias rau toj tej pais noj mov tso npau. Yog mas, tsis paub li nrog lawv mus. Ua cov nqaij ci puas tau kuv no mas qab tiag tiag li. Koj tas ntau kawg li. Yog ne, peb kua, zoo ua ne.